Nah, ini namonyo mainan jelly cicak. Wow. Cak ini caro mainnyo. Nah, caro mainnyo cak ini. Nah, terus pacak kito puter-puter. Wow. Nah, yang lebih seru lagi, ye. Shit. Wow, keren nian, Iqbal. Ajari kami, yo. Oke, sini gek ajari. Pertamo. Allah, pendek mak itu. Kau jingok eh, Amadon. Wow, amazing. Hah? Cuma semak itu jaraknyo. Aku bisa lebih jauh. Sini. Nah, kau jingok, eh. Yat! Wah, fantastis! Idih, aku jugo biso, Bal. Sudah, sudah. Dak habis-habis lagi siapo yang paling hebat. Cak ini be, agek aku untal kaleng yang ke pocok. Siapo yang biso nangkepnyo duluan, dio yang paling hebat. Payo, siapo takut? Kau meremehkan penangkap ulung, Bal. Kenapa? Siap. Mulai! Sudah, keno mang aing. Pasti sial lagi aku. Madon! Wow, CS, tumben kau bekacomato. Ngapo kau bekacomato? Bengep. Matonyo bengep. Bingung melau itu.